Ramadan tahun ini disambut dengan cuaca yang tidak menentu. Kadang panas, kadang mendung, kadang hujan. Hal ini nih yang bikin batuk nggak sembuh-sembuh. Untung aja ada madu gurafi dari Madu Vira. Terbuat dari bahan alami yaitu madu hutan murni, jeruk nipis, jahe, daun saga, dan kayu manis. Yang pastinya sudah halal dan bepom. Madu ini membantu meredakan batuk, mengencerkan dahak, meredakan pilek, dan melegakan tenggorokan. Buat yang lagi batuk, sesak nafas, radang tenggorokan tapi nggak sembuh-sembuh, kalian wajib cobain madu gurafit ya. Kalian bisa beli di apotik atau pesan online via marketplace.